Assalamu alaikum barcha barchaga YouTube tomoshabinlari. Bugun ne sizlarga Nukus qalasining ichidan eng arzon bo'lgan joyni sizlarga hozir reklama qilamiz. Mana oldi jog'imiz meshit. Biz meshit qaray Sarancha qaray chiqib ketadigan yo'limiz mana metan arqa svetofordan 26-ga qaray kirasizlar. Mana metandan qarama-qarsi kirseniz köşeden mana köşeden kirib kelesiz. Şu yerde 5 sütkili çay satıladı. Bu yerdeki çay endi qarawsız qalıp qoyğan köp emes hazır. Ne? Nadan basıp nazdaniyadan basılıp. Ne? No birinci çay nazdaniya, no ikinci çay. Tak odan keyin üçüncü çay. 4-nji joyga kelsangiz, mana aldimizda. Mana shib jag'imizdagi 4-nji joy. Dokumentda 4 sutka bu yer. Dokumentda 4 sutk. Eshik oldinda mana har turli yuzim, yerik, aqterek egilgan. Ko'p vaqtdan beri bu yerda odam yasamagan. Жері. Так, сол. Ашық қой. Так, содан кіріп келесіз. Достар, енді көп уақыттан бері бұл жерде адам жасамаған, қазір былай қарай өтейін. Мына жерде міне. Мына жер кіріп кеткен енді. Бұл ана угылға дейін, ана жайдың угылына дейін су үйдікі. Бұны ертең су тарқалып, бұны да алады ана угылға дейін. Сосын міне қылары міне. Ана мешке дейін үй. Территориясы. Так. Бұны бұзып қайтадан салсам болады енді. Бұзып тастап қайтадан көтерсе центрдің іші. Неғында да бір бөлмесі бар. Дұрыслап көрсетші бейін. Айнадан. Так. Новная еще. Бір бөлме. На холо. Үлкен холо. На жаңа көрсеткен бір бөлмеміз. На кухнясы. Кухнясы. Былайынша керпіш, қам керпішпенен піскен керпіш араластырып өрілген міне. Ремонт қылып, егер бір ремонт қылып істесе де болады бұны, бірақ төсеуі көтереді. Көп уақыттан бері отырып қалғаннан кейін шөккен де бұл жай. Мына штука түркілерін түсіріп тастап қайтадан бір сыпаса да болады бұны. Міне қам керпішпен піскен керпіш араласқан, араласып өрілген. Трещина берген жерлері бар, тарттырып жіберуге де болатын шығар. Мынаяғы бірақ сау. Мына кейін қосылған жағын бұзып тастап қайталдан көтеруге болады екен. Міне мына жерден жарылып тұрыпты. Нерам хол екен да, сап салқын болып тұрыпты. Төбесі міне қамыс пенен басылған екен бұрын. Бияғының сүйекілері нормально, сүйегі сау. Бияқ бетінің да ипілеп адам отыруға болады. Кенем неғында тағы бір бөлме бар. Так, бір бөлме, екі бөлме, үш бөлме де паштей. Үш бөлме. Неге? Үш бөлме. Көп уақыттан бері қараусыз қалған үй. Шифонерлерім сондай болып қалған.
Яхта екі айнасы бар. Жаңағы арт бетіміз мынау. Неге? Мына алдыда да кішігірім бақылар бар. Ала территорияны ары қарай ысырады, ойбай. Бұрын өзі не? Милицияда істеген, милицияда атыстап кеш шыққан бұрын. Сөйлерде. Так, сындай. Дослар. Мына жерлерім кең. Мынаған дым ұнамаса, мына жағын бұзып тастап, қайталдан не қылсаңыз, мына қатары мынаға сүйек сау екен. Бияқ бетінің сүйегі сау, тек ұшақ бетінікі страшный болып тіпті. Бұзып қайттан көтеріп шипырлап жіберсе зор болады. В общем, идеальный болады. Сол экрандағы номерлерге байланыса бересіз. Мінекей, жақсылап көрсетейін. Міне ағымыз қоңысынікі. Стежка қылып, машина болып қалған екен. Жай осы ағамыздың атында. Главный центрдің іші, достар. Шипырларынан бір алып тастап, ұлыма қайтып бұзып саламан десеңіз ән болады. Я болмаса, ремонт қылсаңыз ән болады бұны. Капремонт қылса, нормальный үй болады, адам танымайтын дей қылып. Азғантай уход шығарса, четкі үй болады. Бұрын мынадан жартысы ар жақтағы үйге бөлінген ғой, бұл үлкен үй болған ғой, бұл бұзып салды ма, я сол бұрынғы үйдің сыртын? Бұзып салды, я бұяқты. Сіздерден сатып алды, я бұрын, а? Мінекей достар, үйдің алысы одан көрсетейін. Тек мына жағы көрсеткен жағымды дым не болса, сояғын бұзып тастап қайтадан көтеріп бір шипырласаңыз четкі үй болады. Мына бетінің сүйегі сау екен да, тек алды беті азғантай. Көшелер, үйлер бір бірінен сұлу, міне таза үйлер салынған. Центрдің іші главный очередьте. Бұндай жер таптырмайды да. Кімге ұнаған болса экрандағы номерлерге байланысасыздар.